Agradeço a oportunidade para transmitir a palavra de Deus através dessa emissora de rádio. Une fois de plus, je remercie l'opportunité pour transmettre la parole de l'Éternel par cette émission de radio. Sabemos perfeitamente que a igreja em todo o mundo está passando por momentos diferenciados. Nous savons bien que l'Église dans le monde entier passe par un moment différent. Mas Deus que está sentado no seu trono Mais Dieu, celui qui est assis dans son trône, já sabia de todas essas coisas. il savait déjà de tout cela, toutes choses. E é Ele quem dará graça ao seu povo nesses dias, C'est lui qui donnera la grâce à son peuple ces jours, para cumprirmos o nosso papel, pour qu'on puisse accomplir nos rôles, para cumprirmos a nossa missão diante do mundo. notre mission devant le monde. E é sobre isso que eu gostaria de falar nesta oportunidade. Et c'est ce que j'aimerais aborder dans cette opportunité. Sobre o tema Cristãos Mascarados na Quarentena. Sur un thème que j'appelle les chrétiens masqués dans la quarantaine. Esses dias que nós estamos vivendo com essa pandemia em todo o mundo, Ces jours-ci que nous vivons dans cette pandémie dans le monde entier, na sua maioria estamos confinados em nossas casas. la majorité est confinée dans leur maison. Quando saímos de casa, temos que usar máscara. Quand nous sortons de chez nous, nous devons porter des masques, Lavar as nossas mãos com água e sabão laver e nos mains álcool. avec de l'eau, du savon et même du gel hydroalcoolique. É a forma de nos protegermos desse vírus. C'est la forme qu'on a trouvée pour se protéger de ce virus. Uma das ferramentas mais importantes é a máscara. Un des outils les plus importants, c'est le masque. A máscara evita o contágio. La masque, elle évite qu'on peut être infecté, Evita que nós passemos o vírus para outras pessoas évite qu'on passe le virus pour d'autres personnes e evita que sejamos infectados através de outras pessoas. et aide aussi à éviter qu'on puisse être infecté par d'autres personnes. A máscara coloca uma separação entre as pessoas. Le masque, donc, il sépare les personnes. Mas no caso da epidemia do coronavírus, Mais dans le cas de la pandémie du coronavirus, é necessário usar a c'est máscara. nécessaire d'utiliser le masque. Mas eu tenho visto através da palavra de Deus Mais je vois par la parole de l'Éternel que para que a igreja cumpra a sua missão que pour que l'Église puisse accomplir sa mission na face da terra, sur terre, ela não pode usar a máscara. elle ne peut porter de masque. Para que a igreja cumpra a sua missão, Pour que l'Église puisse accomplir sa mission, ela tem que tirar a máscara. elle doit enlever son masque. Ela precisa viralizar o mundo Elle a besoin de se montrer au monde com a mensagem do Evangelho de Cristo. avec le message de l'Évangile de Christ. O que eu tenho percebido Ce que je m'aperçois, é que a igreja estava enclausurada c'est que l'Église était fermée dentro dos templos. dans les temples. Não está errado congregar dentro do templo. Il n'y a pas d'erreur de rendre culte dans les temples. Desde que a igreja de Cristo se entende aqui nessa face da terra, nós sempre congregamos nos templos. Depuis que l'Église est Église sur terre, nous avons toujours rendu culte dans les temples. Mas para que a igreja cumpra a sua missão, Mais pour que l'Église puisse accomplir sa mission, desde o tempo da igreja primitiva, depuis le temps de l'Église primitive, ela não podia ficar só dentro dos elle ne templos. pouvait rester seulement dans les temples. Ela precisava sair para o mundo, Elle devait sortir au monde, pregar o evangelho nas casas, prêcher l'Évangile dans les maisons, pregar os evangelhos nas ruas prêcher l'Évangile dans les rues, e por todos os métodos et possíveis. par toutes les méthodes possibles. No presente momento, a igreja está se utilizando muito da internet. Et actuellement, l'Église s'utilise de l'Internet. Nossa igreja aqui em Cubatão, Notre- as demais igrejas da convenção, também estamos na internet. Notre Église ici et les autres églises de la Convention sont aussi sur Internet. Eu só estou pregando hoje aqui nessa emissora Je prêche seulement aujourd'hui dans cette émission por causa da pandemia. à cause de la pandémie. Nossa igreja está pregando
todos os dias através da internet por causa da pandemia. Notre Église, elle prêche la parole tous les jours à cause de la pandémie. A pergunta que eu faço, nós achamos que Deus precisa nos livrar da pandemia. La question que je pose donc, c'est, nous pensons que Dieu doit nous délivrer de la pandémie. Temos orado por isso. Nous prions pour cela. Tem pessoas que Jesus tem curado, Il y a des personnes, oui, que le Seigneur, il guérit. mas tem outras pessoas que o Senhor tem recolhido para as mansões celestiais. Mais il y en a d'autres pour lesquelles le Seigneur, il moissonne aux régions célestiales, célestes. A pergunta que eu faço, será que essa pandemia, esse coronavírus, não é também a permissão de Deus para que nós saiamos de dentro dos templos? Et la question que je pose donc, est-ce que cette pandémie, le coronavirus, n'est pas une permission de l'Éternel pour qu'on puisse sortir des temples? É sobre isso que eu quero falar nessa noite. C'est ce que j'aimerais donc aborder ce soir. A Igreja de Cristo tem uma missão na Terra. L'Église de Christ, elle a une mission sur terre. 1 Pedro 2,9 diz: 1 Pierre 2, 9 nous dit, Mas vós sois a geração eleita, vous, au contraire, vous êtes une race élue, o sacerdócio real, un sacerdoce royal, a nação santa, une nation sainte, o povo adquirido, un peuple acquis, para que anuncieis as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. A pergunta que essa passagem traz ao meu coração é a seguinte: La problématique que ce verset nous apporte est la suivante. a igreja do século 21 tem cumprido a sua missão? Est-ce que l'Église du 21e siècle accomplit sa mission? Ou será que nós estamos mascarados dentro dos Ou templos? sommes-nous masqués dans les temples? É necessário que a luz do evangelho brilhe em nossas vidas. Il est nécessaire que l'évangile, la lumière de l'évangile, elle brille dans nos vies. É necessário que a luz do evangelho brilhe através do testemunho dos seus discípulos nas ruas. Il est nécessaire que la lumière de l'évangile brille dans les disciples, dans les rues. O apóstolo Paulo fala em 2 Coríntios 3,18. L'apôtre Paul parle donc dans 2 Corinthiens 3, 18. Mas todos nós com o rosto descoberto, Nous tous qui, le visage découvert, refletindo como um espelho a glória do Senhor, contemplant comme dans un miroir la gloire du Seigneur. somos transformados de glória em glória, Nous sommes transformés en la même image, na mesma imagem, de gloire en gloire, como pelo Espírito do Senhor. comme par le Seigneur, l'Esprit. É necessário que o mundo veja o brilho da glória de Deus em nossa vida. Il est nécessaire que le monde voie la lumière de Dieu dans notre vie. Tenho percebido que nos últimos anos, J'aperçois donc que dans les dernières années, os crentes passaram a ser consumidores do Evangelho. les croyants, ils étaient des consommateurs de l'Évangile. É uma palavra muito forte, consumidores do Evangelho. C'est une parole forte, consommateurs des évangiles, de l'Évangile. As pessoas se convertem e só querem as bênçãos de Deus. Les personnes se convertissent et veulent seulement les bénédictions de l'Éternel. Só querem os milagres de Deus. Veulent seulement les miracles de l'Éternel. Curas, Les guérisons, bênção de prosperidade, bénédictions de prospérité, carro, casa própria. maisons, voitures. Mas eles se esquecem Mais- que Deus nos chamou com uma missão de pregar o Evangelho. Oublie que l'Éternel nous a donné la mission de prêcher l'Évangile. A igreja precisa revolucionar o mundo. L'Église doit, oui, révolutionner le monde. Nós não revolucionaremos o mundo com catedrais, com grandes templos. On ne peut révolutionner le monde avec des grandes cathédrales ou de grands temples. A igreja primitiva não tinha catedrais. L'Église primitive n'avait pas de cathédrale. A igreja primitiva não tinha riqueza. L'Église primitive n'avait pas de richesse. Mas ela transformou o mundo com a mensagem poderosa do Mais Evangelho de elle a Jesus transformé Cristo. le monde avec le message puissant de Jésus-Christ. No livro de Atos, capítulo 17, versículo 6. Dans le livre de Actes, chapitre 7, verset 6. Está escrito: E não os achando, trouxeram Jason e alguns irmãos à presença dos magistrados da cidade. Ne les ayant pas trouvés, ils traînèrent Jason et quelques frères devant les magistrats de la ville. 17, 6. E eles clamaram: En criant,
Esses que têm alvoroçado o mundo chegaram também até aqui. Ces gens qui ont bouleversé le monde sont aussi venus ici. Por onde a igreja passava, alvoroçava o mundo. Là où l'Église passait, elle bouleversait le monde. Por onde a igreja passava, as pessoas eram transformadas. Là où l'Église passait, les gens, les personnes étaient transformées. Eu não quero dizer que está errado a igreja congregar no templo. Je ne veux pas dire que c'est une erreur que l'Église fait rendre ses cultes dans les temples, Mas ela não pode ficar somente dentro do templo. mais elle ne doit rester seulement dans les temples. A igreja não são as quatro paredes. L'Église, ce ne sont pas les 4 murs. Nós somos o templo do Espírito Nous Santo. sommes le temple du Saint-Esprit. Onde estiver um cristão convertido, ali estará um discípulo. Là où il y a un chrétien converti, il y a donc un disciple. O discípulo fala do seu mestre. Le disciple, il parle de son maître. O discípulo testemunha do seu mestre. Le disciple, il rend témoignage de son maître. Eu entendo que o Senhor permitiu acontecer essa pandemia no mundo. Je comprends bien que l'Éternel, il a permis cette pandémie au monde E nós tivemos que sair de dentro dos templos. et nous avons dû sortir des temples. Agora nós temos que pregar pela internet. Nous devons maintenant prêcher par d'autres voies de communication comme l'Internet. E dessa maneira estamos entrando nos lares das pessoas que ainda não ouviram Et de falar de cette Cristo. façon, nous arrivons à rentrer dans les foyers de ceux qui n'ont pas encore entendu parler de Christ. Aqui na cidade de Cubatão, nós criamos um lema para esses dias da quarentena. Ici, dans la ville de Cubaton, nous avons créé une phrase pour ces jours de quarantaine. A igreja não vai parar. L'Église ne s'arrêtera pas. A igreja não pode parar. L'Église ne peut s'arrêter. Muitas pessoas entenderam que a igreja se acabou por causa da pandemia do coronavírus. Beaucoup pensent et croient que l'Église est finie à cause du coronavirus. Muito pelo contrário, agora a igreja está ativa. Au contraire, frères et sœurs, maintenant l'Église elle est active. A igreja está ativa nos lares. Active dans les foyers, Está ativa no meio das famílias. au milieu des familles. Deus está usando esse momento para restaurar casamentos. Dieu utilise ces moments pour restaurer des mariages, Para restaurar famílias. des familles. A igreja não está nos templos, mas a palavra de Deus está solta, ela está no ar. L'Église n'est plus dans les temples, mais la parole de l'Éternel est ailleurs. Esse momento que nós estamos pregando a palavra, En ce moment que nous prêchons la parole, através da rádio pela internet. par la radio, Internet, Irmãos, pode ouvir a nossa mensagem em todo o Brasil, les frères et sœurs peuvent écouter notre message partout dans le Brésil, em todo Portugal, partout au Portugal, na Guiana Francesa en Guyane française e também na França. et même en France, Ou aonde chegar, ou em même todo mundo, quem entender o português ou francês Celui- poderá ouvir essa celui qui mensagem. comprend le portugais ou le français peut écouter ce message. Eu só estou podendo pregar essa mensagem por causa da pandemia. Je peux seulement prêcher ici maintenant, grâce ou même à cause de la pandémie. Quantos pastores passaram por aqui durante esses 2 meses nessa rádio pregando o evangelho? Combien de pasteurs sont passés ici durant ces 2 mois en prêchant l'évangile? Isso é motivo para glorificarmos o nome C'est un do motif Senhor. pour glorifier le nom de l'Éternel. Nós não podemos achar ruim de nada. On ne peut trouver cela mauvais. Não devemos murmurar de nada. On ne doit pas murmurer. Não podemos achar ruim desse momento que o mundo está passando. Vaut mieux ne pas trouver mauvais ce moment que le monde passe. Deus está dando uma grande oportunidade para a igreja pregar o L'Éternel evangelho. donne une grande opportunité à son Église pour prêcher l'Évangile. O apóstolo Paulo, em 2 Coríntios 2, 14 e 16, L'apôtre Paul dans 2 Corinthiens chapitre 2, 46, diz assim: E graças a Deus, il nous dit, grâce à Dieu que sempre nos faz triunfar em Cristo, qui nous fait triompher en Christ, e por meio de nós manifesta em todo lugar et parmi de nous est manifesté partout a fragrância do seu conhecimento. sans sa connaissance. Porque para Deus somos o bom perfume de Cristo, Parce que pour Dieu, nous sommes le bon parfum de Christ, nos que se salvam e nos que se perdem. lumière qui sauve, Para esse, certamente, cheiro de morte. pour quelques-uns, mort.
mas para aquele cheiro de vida para a vida. mais pour d'autres, le sens de vie est pour la vie. Paulo estava dizendo que a igreja de Cristo triunfa sempre. Paul disait que l'Église de Dieu, elle va toujours triompher. Me chama a atenção que ele diz, e graças a Deus que sempre nos faz triunfar em Cristo. Il me tient l'attention quand il dit, mais grâce à Dieu, elle nous fait toujours triompher en Christ. A igreja não vai deixar de triunfar por causa dessa quarentena. L'Église ne laissera pas de triompher à cause de cette quarantaine. A igreja não vai deixar de triunfar por causa do coronavírus. Elle ne va laisser de triompher à cause du coronavirus. A igreja não vai deixar de triunfar por causa da Covid-19. Ne peut laisser de triompher à cause de la Covid-19. Independente das circunstâncias, Indépendamment des circonstances, a igreja segue caminhando. l'Église suit son chemin. A igreja segue vencendo. Elle continue à vaincre. A igreja segue triunfando. Elle continue à triompher. Eu quero dar testemunho para vocês aqui da nossa igreja em Cubatão. J'aimerais donner un témoignage ici de notre église à Cubatão. Nós temos projeto muito forte missionário. Nous avons un projet fort ici, missionnaire. Alguém perguntou, agora veio a quarentena, a igreja fechou. Vai parar a obra missionária? A obra missionária vai parar por causa disso? Quelqu'un a même causé, écoute, à cause de la quarantaine, vous allez arrêter l'œuvre missionnaire. E para a glória do nome do Senhor, eu tenho testemunho para dar. Et par la gloire de l'Éternel, j'ai un témoignage à vous raconter. 2 meses de quarentena. En 2 mois de quarantaine. E a obra missionária continua normalmente como vinha acontecendo antes. Et l'œuvre de l'Éternel continue normalement comme avant. E isso é para a glória do nome do Senhor. Et ça, c'est pour la gloire de l'Éternel. Isso é para louvarmos o nome do Senhor. C'est pour louer le nom de l'Éternel. A igreja segue caminhando. L'Église, elle continue son chemin. Todos os missionários Tous les missionnaires no Uruguai, au Paraguay, au Uruguay, em Portugal, au Portugal, na Nigéria, em Moçambique, Nigérie, au Mozambique, continuam normalmente pregando o continuent evangelho. normalement à prêcher la parole. Continua atendendo os irmãos e dando atendimento pastoral. Continue à venir au soutien aux frères et sœurs. E para a glória de Deus, a igreja continua mandando o seu Et sustento. pour la gloire de Dieu, l'Église continue à donner le soutien. Por isso que o apóstolo Paulo diz, e graças a Deus que sempre, vou repetir, sempre nos faz triunfar em Cristo. Et pour cela, l'apôtre Paul nous dit, grâce à Dieu, qu'il fait toujours que l'Église triomphe en Christ. A igreja não triunfa por ela mesma, L'Église, elle ne triomphe pas par elle-même, pelos seus próprios méritos. par ses mérites. A igreja não triunfa por causa do dinheiro. L'Église ne triomphe pas grâce à l'argent. A igreja não triunfa pela quantidade de membros, Elle ne triomphe pas par sa quantité de membres, mas ela triunfa em Cristo Jesus. mais elle triomphe en Christ Jésus. Ela triunfa por Cristo Jesus. Elle triomphe par Christ Jésus, Pela graça de Cristo. par la grâce de Christ, Pelo poder de Deus. par le pouvoir de Dieu, E pela unção do Espírito par l'onction Santo. du Saint-Esprit. Prosseguindo, meus irmãos. En continuant, frères et sœurs, Se nós estivermos mascarados, si on est masqué ou seja, com máscara, avec des masques, não temos como colocar o evangelho de Cristo nesse mundo. on ne peut placer l'évangile de Christ dans ce monde. O coronavírus arruína o mundo, prejudica o mundo. Le coronavirus, il n'est pas bon pour le monde. Mas o evangelho de Cristo abençoa o mundo. Et l'évangile de Christ, il bénit le monde. Transforma o mais vil pecador. Il transforme le pécheur. Liberta os oprimidos pelas garras de Satanás. Délivre les opprimés de Satan. Ainda que por causa do coronavírus a gente peça para as pessoas colocar a máscara. Même du coronavirus, on demande aux gens de porter le masque. Mas espiritualmente nós precisamos tirar a máscara para que a gente possa impactar o mundo com a mensagem do evangelho. Mais spirituellement, afin d'impacter le monde avec l'évangile, il faut retirer le masque. Eu fico me perguntando como é que Deus estava vendo a inércia da igreja sem cumprir a sua missão. Je me demande bien comment est-ce que le Seigneur il voyait l'inaction de l'Église qui n'accomplissait pas sa mission. Muitas pessoas entenderam que a igreja agora teria que parar enquanto não passasse essa pandemia. Beaucoup ont compris que l'Église devrait s'arrêter durant cette pandémie. Mas Deus é o dono de todas as coisas. Mais l'Éternel, il est le propriétaire de toutes choses. Ele é o mesmo ontem, hoje e será eternamente. C'est le même hier, aujourd'hui, éternellement.
quando ele estabeleceu a igreja, Quand il a lá établi na l'Église, fundação do mundo, à la fondation du monde, ele já sabia de tudo isso que ia acontecer. il savait déjà tout ce qui allait se passer. O livro de Isaías 57:15 fica muito bem claro. Dans le livre de Ésaïe, chapitre 57, verset 15, c'est très clair. Porque assim diz o alto e o sublime, C'est ainsi par le Très-Haut, que habita na eternidade e cujo nome é santo. dont la demeure est éternelle et dont le nom est saint. Num alto e santo lugar habito, J'habite dans les yeux élevés et dans la sainteté, como também com o contrito e abatido de espírito para vivificar. mais je suis avec l'homme contrit et humilié, Para vivificar o espírito dos abatidos afin de ranimer les esprits humiliés, afin de ranimer les cœurs contrits. e para vivificar o coração dos contritos. Ranimer les cœurs contrits. Deus está dizendo que ele continua no seu alto e sublime trono, independente das pandemias. L'Éternel nous dit qu'il continue dans son trône indépendamment des pandémies. Deus não deixou de ser Deus por causa do coronavírus. Il n'a laissé d'être Dieu à cause du coronavirus. A igreja não deixou de ser igreja por causa dessa pandemia. L'Église n'a pas laissé d'être Église à cause de cette pandémie. A igreja apenas não está congregando dentro das quatro paredes. Tout simplement, l'Église, elle ne rend pas culte dans le temple, Mas ela continua a sua marcha triunfante mais elle continue sa marche triomphante de pregar o de evangelho, prêcher l'Évangile, de impactar as pessoas. d'impacter les vies. Deus continua no seu alto e sublime trono. L'Éternel il continue dans son très haut et sublime trône. E nesse texto do profeta Isaías, ele diz exatamente isso. Et dans ce texte du prophète Ésaïe, il nous dit exactement cela. Ele continua no seu trono. Il continue dans son trône, E ao mesmo tempo, ele está com aquele que está contrito e com o coração abatido. et en même temps, il ranime les esprits humiliés et les cœurs contrits. E ele está com o coração contrito, abatido, para vivificar o espírito dos abatidos. Et pour cela, pour vivifier, E também para vivificar o coração dos contritos. pour vivifier les cœurs contrits. Eu me lembro agora da passagem de Jó 42 e verso 2. Je me rappelle du passage de Job 42, verset 2. Quando ele diz assim, bem sei que tudo podes, Je sais que tu peux tout e que nenhum dos teus propósitos pode ser impedido. et que rien ne s'oppose à tes pensées. Jó tinha entendido nessa hora Job avait compris à ce moment que as circunstâncias da vida não podem impedir os propósitos de Deus. que les circonstances de la vie ne peuvent empêcher les plans de l'Éternel. O que Deus determinou para a sua igreja, Ce que l'Éternel a déterminé pour son Église, a missão de pregar o la evangelho, mission de prêcher l'Évangile, a missão de transformar vidas, la mission de transformer des vies, a missão de libertar pessoas das garras de Satanás. la mission de délivrer de Ela Satan, continua acontecendo através da igreja. continue normalement à travers l'Église. Anjos queriam fazer isso, mas não puderam. Des anges voulaient le faire mais n'ont pu le faire. Porque Deus determinou a igreja que fizesse Parce que isso. l'Éternel a déterminé que son Église E le o que fasse. Deus determinou Et ce que está l'Éternel determinado. détermine est déterminé. Point barre. Por isso que Jó disse, bem sei que tudo podes, Pour cela que Job dit, je reconnais que tu peux tout e que nenhum dos teus propósitos pode ser impedido. et que rien ne s'oppose à tes pensées. Eu tenho uma palavra para os irmãos que nos ouvem nessa hora. J'ai une parole pour les frères et sœurs qui nous écoutent aujourd'hui. Há pessoas que pensam que a igreja se acabou, Il y a ceux qui pensent que l'Église est finie, pensam que todos os projetos foram por água abaixo. pensent que tous les projets seront inachevés. Não, Deus sabe o que fazer. Dieu sait exactement quoi faire. O nosso entendimento que esse momento é momento de avivamento, Nous comprenons bien que c'est un moment d'avivement, momento de despertamento espiritual. un moment de réveil spirituel. Eu não sei o que está acontecendo na Guiana Je Francesa, ne em sais Portugal e na França. Ce qui se passe en Guyane, en Portugal ou en France. Mas eu quero dizer que aqui no Brasil, Mais j'aimerais vous dire qu'ici au Brésil, Deus está usando esse momento para despertar pessoas. l'Éternel utilise ce moment pour réveiller des personnes. Em muitos lares já não mais havia o culto doméstico. Dans beaucoup de foyers, il n'y avait plus de culte domestique.
As famílias não se reuniam para ler a Bíblia. Les familles ne se réunissaient plus pour lire la Bible. As famílias não se reuniam para louvar a Deus dentro de Ne se casa. réunissaient plus pour louer l'Éternel dans leur foyer. Elas estavam restritas a ir à igreja aos dias de culto quando iam. Étaient seulement restreintes à aller dans les jours de culte et quand y allaient. Tirando o momento de estar dentro do templo, En retirant não le- orava, En retirant le moment não d'être dans le temple, louvava ne priait e pas, não lia a Bíblia. ne louait pas et ne lisait pas la Bible. Agora as igrejas estão realizando os cultos online. Maintenant, les églises réalisent des cultes en ligne, Mesmo que a pessoa tenha perdido o hábito de cultuar dentro de casa, même que la personne a perdu l'habitude de rendre culte dans le foyer. agora ela é obrigada a cultuar dentro de casa. Maintenant, est obligée de rendre culte dans le foyer. Porque não tem culto no templo. Il n'y a plus de culte dans les temples. A igreja está indo para dentro da sua casa através da internet. L'église va dans votre maison à travers l'Internet. E isso está fazendo com que as pessoas tenham novamente o hábito de cultuar o Senhor nas suas casas. Et cela fait que les gens reviennent avoir l'habitude de rendre culte dans leur foyer. Meus amados e queridos irmãos, Mes bien-aimés frères et sœurs, não murmurem do que está acontecendo. ne murmurez pas de ce qui se passe. Deus tem seus próprios métodos segundo a sua vontade, L'Éternel, il a ses méthodes selon sa volonté, para que aconteça aquilo que Ele quer. pour que soit accompli ce qu'il le souhaite. Deus pode dar corda a escolhido, L'Éternel peut donner de la corde à un choisi, como fez com Sansão. comme il a fait avec son sang. Deus pode trocar o homem, L'Éternel peut changer l'homme, e se Ele quiser, E o se- faz como fez com Saul. et s'il le souhaite, il fait comme il a fait avec Saül. Deus pode provar os seus escolhidos, L'Éternel peut prouver ses assim choisis, como Ele fez com Elias. comme il a fait avec Élie. Elias achava Ele que ele pensait era a última pessoa do mundo. qu'il était la dernière personne au monde. Ele achava que ele era o único profeta da sua Il época. pensait qu'il était le dernier prophète de l'époque. E Deus disse para ele assim: Elias, tem 7.000 que não se dobraram. Et l'Éternel lui dit, eh, tiens, il y a 7000 qui ne s'en sont pas agenouillés. Ele achava que ele estava falando do amor de Deus, ele estava pregando a mensagem profética do Senhor, porque não tinha mais ninguém. Il pensait qu'il le faisait parce qu'il n'y avait plus personne. E Deus disse para ele assim: eu estou usando você porque eu quero te usar, mas se você não quiser, eu tenho muita gente à minha disposição. Et l'Éternel lui disait donc, je t'utilise parce que je veux t'utiliser, mais si tu ne le souhaites pas, j'en ai beaucoup d'autres à ma disposition. Amados e queridos irmãos, Bien-aimés frères et sœurs, Deus também pode corrigir o rumo da nossa vida. l'Éternel peut aussi corriger les voies de notre vie. Ele tem poder para corrigir os rumos da sua igreja. Il a le pouvoir pour corriger les voies de son Église, Assim como ele fez com o profeta Jonas. comme il a fait avec le prophète Jonas. O profeta Jonas era tipo de igreja que foge da sua missão. Le prophète Jonas, c'est le genre d'église qui fuit sa mission. Jonas entendia que ele teria que profetizar para quem ele quisesse. Jonas a compris qu'il pouvait prophétiser seulement à qui il souhaitait. Jonas era profeta nacionalista, C'était un prophète nationaliste, ressentido com as coisas que os ninivitas fizeram contra o seu povo. ressenti avec les choses que Ninive a fait contre son peuple. E Deus manda ele pregar justamente para os ninivitas. Et l'Éternel lui envoie à prêcher justement à Ninive. Jonas já sabia que Deus é misericordioso. Jonas savait déjà que l'Éternel est miséricordieux. E ele sabia que se ele pregasse a mensagem de Deus, Et il savait bien que s'il prêchait la parole, mesmo os ninivitas sendo maus, eles Même se arrependeriam. que Ninive ne méritait point, ils allaient se repentir. E Jonas então desobedeceu a Deus. Jonas a donc désobéi l'Éternel. Fugiu de pregar a palavra profética em Nínive. S'est enfui de prêcher la parole à Ninive. Comprou a passagem de navio A acheté un billet e ele foi para Tarsis. et s'est enfui à Tarsis. Jonas foi para Tarsis porque ele podia ir para Tarsis. Il est allé à Tarsis parce qu'il pouvait aller à Tarsis. Ele tinha dinheiro para comprar a passagem. Il avait l'argent pour acheter le billet. Há pessoas que pensam que ele pode fazer o que ele quer. Il y a ceux qui pensent qu'ils peuvent faire comme on le souhaite. Se ele tem dinheiro, ele aplica no que ele quer e quando ele quer e do jeito que ele quer. S'il y a de l'argent, il applique donc dans ce qu'il veut, quand il veut et comment il veut.
Jonas tinha dinheiro, ele decidiu não ir para Nínive, comprou uma passagem e foi para Tarsis. Jonas avait donc un peu d'argent et a décidé de ne pas aller à Ninive et s'est enfui à Tarsis. Eu quero abrir parênteses nesse momento. J'aimerais ouvrir une parenthèse maintenant. Será que a igreja do século XXI está cumprindo a sua missão? Est-ce que l'Église du 21e siècle accomplit sa mission? Ou será que nós estamos fazendo só aquilo que queremos? Ou on fait seulement ce qu'on le souhaite? Estamos pregando aonde queremos pregar. On prêche seulement là où on veut prêcher. Há uns que só querem pregar onde é fácil pregar. Il y en a ceux qui veulent prêcher seulement là où ils veulent prêcher. E eu não estou falando de missões estrangeiras aqui ainda. Je ne parle même pas de missions étrangères encore. Mesmo dentro das cidades. Même dans les villes, Muitas pessoas só querem congregar em local de fácil acesso. beaucoup ne veulent aller à l'église dans des endroits de facile accès. Uma recente pesquisa aqui no Brasil Une descobriu algo muito terrível. Une récente recherche a découvert quelque chose de terrible ici au Brésil. As pessoas têm uma ordem invertida daquilo que elas querem da casa de Deus. Les personnes ont une ordre à l'envers de ce qu'elles veulent de la maison de Dieu. A pesquisa revelou que primeiro eles querem templo que tenha bom estacionamento. La recherche a donc montré que les chrétiens veulent un temple avec un bon parking, Para que premièrement, o seu carro não seja roubado. pour que la voiture ne soit volée, dérobée. Depois eles querem uma igreja que tenha bom departamento infantil para tomar conta das suas crianças na hora do culto. Deuxièmement, ils veulent une église avec un bon département ministère d'enfants pour que les enfants ne puissent traîner à l'intérieur du culte. As pessoas deveriam se preocupar com o que o departamento infantil está ensinando para os seus filhos. En fait, les membres de l'église devaient donc se concerner ce que le ministère des enfants enseigne aux enfants. Mas eles não se interessam por isso. Mais ne s'intéressent pas à cela. Eles querem saber se tem departamento para tomar conta dos filhos, para eles fiquem livres na hora do culto. Ils veulent seulement se libérer des enfants. Depois eles querem plenário de templo que tenha cadeiras confortáveis para eles assistir o culto. Et après, ils veulent un salon avec des chaises confortables pour pouvoir assister au culte. Depois eles querem que a igreja tenha bom grupo de louvor para cantar músicas bonitas. Après, ils veulent un bon groupe de louanges pour chanter de belles louanges. E em último lugar, Et en eles dernier querem lieu, pastor que pregue uma mensagem de autoajuda para eles serem animados para passar a semana. en dernier lieu, ils veulent que le pasteur il prêche un message de aide pour qu'il puisse bien passer la semaine. A igreja não foi chamada para pregar a mensagem de autoajuda. L'Église n'a pas été appelée pour prêcher le message de aide, A igreja foi auto-aide. chamada para pregar a mensagem genuína do evangelho. A été appelée pour prêcher l'évangile, A mensagem da cruz, le message de la croix, a mensagem do arrependimento, le message de la repentance, a mensagem do perdão dos pecados, du pardon des péchés, a mensagem da transformação em Cristo Jesus, de la transformation en Christ Jésus, a mensagem que muda a vida do homem, celle qui change la vie de l'homme, que faz o homem deixar uma velha criatura Que- para ser uma nova criatura qui em fait Cristo. l'homme laisser l'ancienne créature et être une nouvelle créature en Christ. As pessoas inverteram a ordem das coisas. Il y en a ceux qui pensent tout à l'envers. Estão lembrados que lá no começo da mensagem eu falei dos consumidores do evangelho? Voyez bien qu'au début du message, j'ai parlé des consommateurs de l'évangile. São pessoas que só querem algo do evangelho. Ce sont ceux qui veulent seulement quelque chose de l'évangile. Eles querem bom templo, Ils veulent un bon temple, bom estacionamento, un bon parking, uma música incentivadora, une musique qui stimule, uma mensagem de autoajuda. un message d'aide. Eles não podem fazer nada pelo Ils ne evangelho. peuvent rien faire pour l'évangile. Mas nós não fomos chamados para ser servidos. Mais nous n'avons pas été appelés pour être servis. Nós fomos chamados para servir. Nous sommes appelés pour servir. A igreja foi chamada para pregar o evangelho, L'Église a été appelée pour prêcher l'évangile, para cuidar dos órfãos, pour traiter des orphelins, das viúvas, des veuves, dos necessitados, de ceux qui en sont dans le besoin, para libertar os endemoniados. pour délivrer les possédés. Essa parte é muito dura, é muito pesada para muitas pessoas. Cette partie, elle est un peu dure, lourde pour certains.
Porque muitos entenderam que vêm para o Evangelho só para receber e não para dar. Parce qu'il y en a ceux qui ont compris qu'ils viennent pour l'évangile seulement pour recevoir, mais pas pour donner. A Bíblia manda dar aquilo que nós recebemos de graça. O que você recebeu de graça, dê de graça também. La Bible nous ordonne de donner ce que nous avons reçu gratuitement. Ce que vous recevez gratuitement, donnez-le aussi gratuitement. Os pastores precisam pregar o Evangelho. Les pasteurs doivent prêcher l'évangile. Mas a mensagem do Evangelho, a pregação, não é só para pastores. Mais le message de l'évangile n'est pas seulement pour les pasteurs. A palavra do Senhor Jesus, ide por todo mundo e pregar o Evangelho a toda criatura. La parole du Seigneur dans aller au monde entier et prêcher l'évangile à toute créature Não é só para pastor, n'est seulement pas pour les pasteurs. é para todo crente convertido. C'est pour tout croyant converti. É para todo aquele que foi transformado. C'est pour tous ceux qui ont été transformés, É para todo aquele que tem o seu nome escrito no livro da vida. tous ceux qui ont leur nom écrit dans le livre de vie. Jonas não queria pregar para os ninivitas Jonas ne porque voulait- eles eram pessoas más. Ne voulait prêcher pour Ninive parce qu'il voyait que Ninive était remplie de méchanceté. Mas Jesus disse, eu vim para os doentes. Mais Jésus a dit, je suis venu pour les malades. Eu não vim para os justos, nem para os que não precisam de médicos. Je ne suis pas venu pour ceux qui n'ont pas besoin de médecins ou pour les justes. Jesus veio justamente para os piores. Jésus est venu justement pour les pires. Mas Jonas fugiu de cumprir a sua missão. Mais Jonas a fui sa mission. Irmãos, Deus tem seus métodos para fazer cumprir os seus propósitos. Bien-aimé, l'Éternel, il a ses méthodes pour accomplir ses propos. No livro de Jonas, capítulo 1, versículos 4 e 5. Dans le livre de chapitre 1er, versets 4 et 5. Mas o Senhor mandou ao mar grande vento, Mais l'Éternel fit souffler sur la mer un vent impétueux, Jonas. e fez-se no mar uma forte tempestade. Et il s'éleva sur la mer une grande tempête. E o navio estava a ponto de quebrar-se. Le navire menaçait de faire naufrage. Então temeram os marinheiros Les mariniers eurent peur. e clamavam cada um ao seu Deus. Ils implorèrent chacun leur Dieu, E lançaram ao mar as cargas que estavam no navio, et ils jetèrent dans la mer les objets qui étaient sur le navire, para aliviar o navio do seu peso. afin de le rendre plus léger. Jonas, porém, desceu ao porão do navio, Jonas descendit au fond du navire, e tendo-se deitado, dormia profundo sono. se coucha et s'endormit profondément. Eu quero abrir aqui parênteses nessa passagem. J'aimerais ouvrir une parenthèse ici dans ce passage. Não foi Satanás que mandou o vento, foi o próprio Deus, mas o Senhor mandou no mar grande vento. Ce n'est pas Satan qui a envoyé le vent, la tempête, c'est l'Éternel lui-même. Toda a tripulação, todos os marinheiros sofreram por causa de Jonas. Tous les mariniers, la tripulation a souffert à cause de Jonas. Os marinheiros nem eram crentes. Les mariniers n'étaient même pas croyants. Eles tinham outros Il y deuses. avait d'autres dieux. Mas quando eles viram a tempestade, quando começaram a clamar cada um ao seu Mais Deus, quand ils ont vu la taille de la tempête, ils ont commencé à clamer chacun à son Dieu, leur Dieu. perderam até as suas cargas que tiveram que jogar no mar. Ont même dû jeter les objets qui les appartenaient. Olha que coisa interessante. Regardez o verdadeiro homem de Deus, como o c'est profeta intéressant. de Deus, Jonas, estava dormindo no porão do navio. Jonas, le véritable homme de Dieu, le prophète, il dormait profondément. Enquanto os marinheiros clamavam aos deuses estranhos, Pendant que les mariniers, ils clamaient à des dieux étrangers, o verdadeiro profeta de Deus estava dormindo no porão do navio. le véritable prophète de l'Éternel, il dormait. Olha que coisa interessante. Comme c'est intéressant. Os incrédulos se assustaram, Les incrédules se sont clamaram cada désespérés. um ao seu Deus. On clamait chacun leur Dieu, E o crente estava dormindo profundo sono. et le croyant, il dormait. A pergunta que eu faço, não será que a igreja evangélica estava dormindo profundo sono antes dessa pandemia? Je pose donc la question, est-ce que l'Église, elle ne dormait pas avant cette pandémie? Muitos podiam pregar o evangelho, mas não faziam isso. Beaucoup pouvaient prêcher l'Évangile, mais ne le faisaient pas. Muitos podiam ir ao templo, mas faltavam, davam desculpa para não ir. Beaucoup pouvaient aller au temple, mais étaient absents, donnaient des excuses. E agora muitos estão perguntando quando é que voltam os cultos nas igrejas, maintenant- quando é que vai ter culto presencial. Et maintenant, beaucoup demandent, il y aurait quand les cultes physiques à l'Église? Quando havia total liberdade e não tinha pandemia, eles não queriam ir. Quand il y avait totale liberté, avant la pandémie, ils ne voulaient y aller.
Muitos saíam para passear, iam para o shopping, outros para a praia. Beaucoup sortaient pour faire du shopping, aller à la plage, Davam desculpas para os seus pastores. donnaient des excuses à leur pasteur. E agora Deus permite vir a Et pandemia. maintenant, le Seigneur, il permet la pandémie. Precisamos entender que Deus está tratando com a sua igreja. Nous devons comprendre que le Seigneur, il traite avec son Église. Eu até não sou contra que Deus está tratando com o mundo. Je ne suis pas contre que l'Éternel, il traite avec le monde. Eu não sou contra que Deus esteja tratando com os governantes. Je ne suis pas contre que l'Éternel, il traite avec les gouvernants. Não sou contra que ele esteja tratando com a humanidade. Je ne suis pas contre qu'il traite avec l'humanité. Mas no meu ponto de entender, Deus está tratando primeiro com a sua igreja. Mais dans mon point de compréhension, l'Éternel, il traite premièrement avec son Église. É tempo de arrependimento para a igreja. C'est le temps de repentance pour l'Église. É tempo de rever os nossos conceitos. C'est le temps de revoir nos concepts. É tempo de uma análise profunda do que estávamos fazendo e como estávamos fazendo. C'est le temps d'une auto-analyse profonde de voir ce qu'on faisait et comment on le faisait. No livro de Jonas, a partir do versículo 6, está escrito: E o Dans mestre do navio chegou-se a Jonas Le verset 6 nous dit, le pilote s'approcha de lui et lui dit disse para ele: donc, Que tens, dorminhoco? pourquoi dors-tu? Levanta-te, clama ao teu Deus. Lève-toi, invoque ton Dieu. Talvez assim ele se lembre de nós para que não pereçamos. Peut-être voudra-t-il penser à nous et nous ne périrons pas. Olha que coisa, a inversão de valores. Regardez les valeurs à l'envers. Deus usa os marinheiros para exortar o profeta. L'Éternel utilise un marinier pour exhorter le prophète. O homem que era enviado de Deus, L'homme qui était envoyé par Dieu, o homem que era profeta de Deus, l'homme qui était prophète de Dieu, agora estava sendo doutrinado por aqueles outros marinheiros que não eram crentes. était maintenant doctriné par les autres mariniers qui n'étaient croyants. E disseram para ele: Ils lui ont Lancemos sorte para que saibamos por que causa nos sobreveio esse mal. Et ont même dit, venez et tirons au sort pour savoir qui nous attire ce malheur. E lançaram sorte e a sorte caiu sobre o profeta Ils Jonas. tirèrent au sort et le sort tomba sur Jonas. Eles já não tinham mais o que fazer, já tinham perdido as cargas. Ils n'avaient plus quoi faire, avaient déjà tout jeté à la mer. E estavam vendo a hora que o navio ia afundar. Ils voyaient donc le naufrage venir. E quando lançaram sorte e a sorte caiu em Jonas, disseram: Et quand ils ont tiré au sort, ils ont vu que c'est tombé sur Jonas. Declara-nos tu agora por causa de quem nos sobreveio esse mal. Il nous dit, dis-nous qui nous attire ce malheur. Que ocupação é a tua? Quelles sont tes affaires? D'onde vens? Et d'où viens-tu? Qual é a tua terra? Quel est ton pays? E de que povo és tu? Et de quel peuple es-tu? E Jonas disse: Il leur répondit, Jonas, Eu sou hebreu e temo ao Senhor, je suis hébreu et je crains l'Éternel, o Deus do céu que fez o mar e a terra seca. le Dieu des cieux qui a fait la mer et la terre. Quando eles ouviram falar que Jonas servia ao Deus que fez o mar, eles temeram, porque eles sabiam que Deus estava no controle daquela tempestade. Quand ils ont entendu Jonas, ils ont eu aussi la crainte parce qu'ils savaient que l'Éternel était au contrôle de la tempête. Diz a Bíblia que os homens se encheram de grande temor. Nous dit la Bible qu'ils se sont remplis de frayeur. O temor que faltou em Jonas veio sobre os marinheiros. La crainte qui manquait à Jonas est venue sur les mariniers. E eles perguntaram: Por que fizeste isso? Et ils ont donc causé, mais pourquoi as-tu fait cela? Porque veio a consciência sobre eles que Jonas fugia da presença do Senhor. Ils ont eu la conscience que Jonas fuyait l'Éternel. Porque ele mesmo já tinha falado isso. Parce que Jonas lui-même l'avait dit. E eles lhe disseram: Que faremos nós para que o mar se acalme? Et ils ont dit, donc, que te ferons-nous pour que la mer se calme envers nous? A Bíblia diz que o mar cada vez ficava mais tempestuoso. La Bible nous dit que la mer était de plus en plus orageuse. E agora eu começo a terminar essa mensagem. Et maintenant, en guise de conclusion, Jonas assume a sua culpa. Jonas, il prend la culpabilité, il assume. Ele disse: Levantai-me e lançai-me no mar, Il dit, prenez-moi et jetez-moi dans la mer. e o mar se vos aquietará. Et la mer se calmera envers vous. Porque eu sei que por minha causa vos sobreveio essa grande tempestade. Car je sais que c'est moi qui a tiré sur vous cette grande tempête. A igreja do século 21 precisa assumir a sua culpa. L'Église du 21e siècle doit assumer la culpabilité.
Muitos de nós estão perguntando para Deus quando vai surgir a vacina do Et coronavírus. beaucoup d'entre nous, on cause même l'Éternel. Mais Seigneur, à quand le vaccin? Deus está esperando a igreja assumir a sua culpa. L'Éternel, il attend que l'Église, elle assume sa culpabilité. Nós precisamos entender que nós precisamos voltar ao primeiro amor. Nous devons comprendre et revenir au premier amour. Precisamos entender que precisamos voltar a cumprir a nossa missão evangelizadora. Il faut bien le comprendre et revenir à la mission de l'Évangile. Precisamos sair dos templos e pregar o evangelho na rua, Il faut sortir des temples et prêcher la parole dans les rues, nas casas, dans les maisons, pela internet. par Internet. Os marinheiros temeram. Eles insistiram sem sucesso salvar o profeta Jonas. Les mariniers ont eu crainte et ils ont essayé de sauver Jonas. Diz a Bíblia que mesmo ele tendo falado isso, Dit la Bible que même Jonas, en disant tout cela, os homens remavam para fazer voltar o navio à terra. les hommes, ils essayaient de ramer pour gagner la terre. Mas não podiam porque o mar ficava bravo cada vez mais. Mais ils n'ont pu parce que la mer s'agitait toujours plus, davantage. Meu irmão, não perca tempo com quem não quer fazer a vontade de Deus. Frères et sœurs, ne perdez pas votre temps avec celui qui ne veut faire la volonté de l'Éternel. Quem não quer fazer a vontade de Deus, chama a tempestade para dentro do barco. Celui qui ne veut faire la volonté de l'Éternel appelle la tempête dans la barque. Quem não faz a vontade de Deus não tem outra coisa a fazer a não ser se arrepender e assumir a culpa. Celui qui ne fait la volonté de l'Éternel doit seulement assumer la culpabilité. Os marinheiros finalmente entenderam que não tinha jeito. Les mariniers ont compris qu'il n'y avait plus de solution. E no Jonas 1, 13 e 14, eles dizem assim: E Jonas- Então clamaram ao Senhor e disseram: Verset 13-14 dit « Donc ils invoquèrent l'Éternel. Ah, Senhor, nós te rogamos que não pereçamos por causa desse homem, Ô Éternel, ne nous fais pas périr à cause de la vie de cet homme, e que não ponha sobre nós o sangue inocente, et ne nous charge pas du sang innocent. porque tu, Senhor, fizeste como te aprouve. Car toi, l'Éternel, tu fais ce que tu veux. » Eles entenderam que Deus estava no controle daquela tempestade Ils ont compris que l'Éternel était au contrôle de la tempête, e que só Deus poderia livrá-los daquilo. et que seulement l'Éternel pouvait les délivrer de cela. Diz a Bíblia que eles levantaram Jonas e o lançaram no mar. Dit la Bible que les hommes ont jeté Jonas sur mer, E na mesma hora cessou o mar da sua fúria. et la fureur de la mer s'apaisa. Aqueles homens temeram ao Senhor com grande temor Ces hommes furent saisis d'une grande crainte de l'Éternel, e ofereceram sacrifício ao Senhor e lhe fizeram votos. et ils offrirent un sacrifice à l'Éternel et firent des vœux. Na hora que Jonas foi jogado no mar, Au moment où Jonas a été jeté à la mer, a tempestade parou la tempête s'apaisa, e teve culto dentro do navio. et il y a eu un culte dans le navire. Aqueles homens se converteram ao Senhor, Les hommes se sont convertis à l'Éternel, ofereceram sacrifícios ao Senhor ont donné des sacrifices à e l'Éternel, fizeram votos ao Senhor. et ont fait des vœux à l'Éternel. Quem estava atrapalhando a obra de Deus dentro daquele navio era o profeta. Celui qui gênait l'œuvre de l'Éternel dans le navire était le prophète. Sabe o que Deus fez com o profeta? Savez-vous ce que l'Éternel a fait avec le prophète? Deus colocou Jonas em quarentena, Il a placé Jonas en quarantaine, num verdadeiro lockdown. dans un véritable lockdown. Ele ficou isolado de tudo e de todos. Il a été isolé de tous. Jonas ficou mais isolado do que todos nós estamos nessa quarentena. Il a été même plus isolé que nous tous dans cette quarantaine. Nós estamos isolados dentro das nossas casas. Nous sommes isolés dans nos maisons. Só saímos em extrema necessidade. On ne sort que par nécessité. Mas Jonas 1,17 diz que Deus preparou um grande peixe para que tragasse a Jonas. Mais dans Jonas 1,17 nous dit l'Éternel fit venir un grand poisson pour engloutir Jonas. E esteve Jonas 3 dias e 3 noites nas entranhas do Et peixe. Jonas fut dans le ventre du poisson 3 jours et 3 nuits. Verdadeiro lockdown. Isolamento completo. Un véritable lockdown. Não tinha energia elétrica, não tinha comida, não tinha nada. Il y avait rien, énergie, de l'eau, rien. Estava preso, prisioneiro no ventre do peixe. Il était emprisonné dans le ventre du poisson. O peixe era a misericórdia de Deus. Le poisson, c'était la miséricorde de l'Éternel.
O peixe era a graça de Deus para a vida de Jonas. Le poisson, c'était la grâce de l'Éternel pour Jonas. Eu quero dizer para você que essa quarentena que nós estamos vivendo Je veux vous dire que dans cette quarantaine que nous vivons, é a misericórdia de Deus para vir um avivamento sobre a igreja. c'est la miséricorde de l'Éternel pour un avivement dans son Église. Deus nos parou do nosso ativismo. Le Seigneur, il nous a arrêtés de notre activisme. Durante essa quarentena não está tendo festa nas igrejas. Durant cette quarantaine, il n'y a pas de fête dans les églises. Não tem congresso. Il n'y a pas de congrès, Nem de crianças, ni d'enfants, nem de jovens, de jeunes, e nem de mulheres, de femmes, e nem de homens. ni d'hommes, Nem escolas bíblicas está tendo. ni les écoles bibliques ont lieu. Parou tudo. Tout s'est arrêté. Agora é hora da gente fazer o que Jonas fez no ventre do peixe. Orar ao Senhor. Il faut faire ce que Jonas a fait dans le ventre du poisson. Prier à l'Éternel. Buscar ao Senhor. Chercher l'Éternel. Nos arrepender dos nossos pecados. Repentir de nos péchés. No capítulo 2 de Jonas, versículo 1, e orou Jonas ao Senhor. Au verset 1, chapitre 2 de Jonas, dans le ventre du poisson, De il dentro pria à das entranhas do l'Éternel. peixe. Dans le ventre du poisson. E ele disse, na minha angústia clamei ao Senhor. Et Jonas dit, dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel. E ele me respondeu. Et il m'a exaucé. Do ventre do inferno gritei e tu ouviste a minha voz. Du sein du séjour des morts, j'ai crié et tu as entendu ma voix. Porque tu me lançaste no profundo, Et tu m'as jeté dans l'abîme, no coração dos mares, dans le cœur de la mer, e a corrente das águas me cercou. et les courants d'eau m'ont environné. Todas as tuas ondas e as tuas vagas têm passado por cima de mim. Toutes tes vagues et tous tes flots ont passé sur moi. E eu disse, lançado estou de diante dos teus olhos. Je disais, je suis chassé loin de ton regard. Todavia, tornarei a ver o teu santo templo. Mais Glórias ao je verrai Senhor. encore ton saint temple. Ele orou e Deus o ouviu. É a graça, é a misericórdia do Senhor. Il a prié, l'Éternel l'a écouté, c'est la grâce, la miséricorde de Dieu. Amados e queridos irmãos que me ouvem, Bien-aimés frères et sœurs qui m'écoutent, precisamos entender o motivo da il tempestade. faut qu'on comprenne le motif de la tempête. Precisamos entender o motivo dessa pandemia. Il faut comprendre le motif de cette pandémie. Deus não fez isso para parar a igreja, simplesmente para parar. Existe um motivo. L'Éternel n'a pas permis cela pour arrêter l'Église, il y a un motif Ele derrière. chama a nossa atenção. Il attire votre attention. Se nós não entendemos o motivo da tempestade, vamos orar de forma errada. Si nous ne comprenons pas le motif de la tempête, nous allons prier pas dans la bonne façon. Jonas entendeu o motivo correto. Jonas, então il a- não orou contra a tempestade, Jonas a compris le bon motif, mas procurou arrepender-se. mais il a essayé de se repentir. Tem gente que não está entendendo o motivo dessa pandemia. Il y a ceux qui ne comprennent pas le motif de cette pandémie. Então estão repreendendo o vírus. Donc, ils essayent de expulser le Repreendendo virus, o diabo. le diable, Repreendendo o diabo. le diable. Outros estão repreendendo os chineses e até os comunistas. D'autres, les Chinois et même les communistes. Eu quero dizer que Deus pode usar quem quer que seja para cumprir o seu propósito. Je veux vous dire que l'Éternel, il utilise qui il veut pour accomplir ses propos. Jonas percebeu que não adiantava orar contra a tempestade. Jonas a vu que ça valait rien de prier contre la tempête. Ele sabia que o erro estava com ele. Il savait que lui, il avait l'erreur. Jonas orou corretamente, Il a prié correctement porque ele entendeu o propósito da parce tempestade. qu'il a compris le propos de la tempête. Se não entendemos o propósito, vamos orar errado. Si nous ne comprenons pas le propos, nous allons prier E não teremos resultado para a nossa pas oração. bien et nous n'aurons pas de résultat pour notre prière. Agora nós estamos em casa, Nous não sommes é chez de nous. férias. Pas en vacances. Nós não estamos de Nous férias. ne sommes pas en vacances. Agora é tempo da igreja orar. C'est le temps pour que l'Église prie. Não é tempo de ficar assistindo novelas e nem se divertir. C'est pas le temps de regarder des telenovelas ou se divertir. Não é tempo para ficar assistindo filmes. C'est pas le temps de regarder des films. Não é tempo de aproveitar essa quarentena para pecar. É tempo de buscar ao Senhor. C'est pas le temps de profiter de la quarantaine pour pécher. C'est temps de chercher l'Éternel. No livro de Jonas, capítulo 2, versículo 4, Jonas procurou se reconciliar com Deus. Dans le chapitre 2 de Jonas, verset 4, Jonas a essayé de se réconcilier avec l'Éternel, Sabendo que estava a 8.000 quilômetros fora da vontade de en Deus. sachant qu'il était à plus de 1000 kilomètres
en dehors de la O volonté desejo de de l'Éternel. Jonas era voltar para cumprir a missão que Deus tinha dado a ele. Le désir de Jonas était de revenir et accomplir sa mission. E a missão dele era entregar uma mensagem profética para a cidade de Nínive. Et sa mission, c'était de donner un message prophétique à la ville de Ninive. Jonas estava indo para Tarso em vez de ir para Nínive. Jonas s'est enfui à Tarsis au lieu d'aller à Ninive. A igreja estava caminhando num ritmo muito ativista. L'église, elle marchait dans un rythme trop activiste. Muita Militant. festa, muita programação Beaucoup e de nenhum tempo fêtes, para evangelizar. Beaucoup de programmation, mais aucun temps pour évangéliser. Sem tempo para orar, sem tempo para buscar a Deus. Pas de temps pour prier, pour chercher l'Éternel. Essa tempestade veio para nos redirecionar. Cette tempête est venue pour nous mettre dans la droiture. Enquanto nós ficamos pensando em voltar para os templos, Tant para qu'on- fazer o que estava fazendo antes, não Tant vai qu'on- acabar a pandemia. Tant qu'on pense à revenir au temple pour refaire ce qu'on faisait avant, la pandémie ne cessera pas. Nós temos que nos arrepender dos nossos pecados, Il faut nous repentir de nos péchés, nos arrepender das nossas omissões repentir de nos omissions e entender que nós precisamos voltar para fazer o que Deus quer, do E com- jeito que Ele quer. et comprendre qu'il faut revenir à la mission que l'Éternel nous a donnée. Agora é tempo para todos nós, pastores e cristãos em geral, descobrirmos a verdade do que Deus quer da nossa vida. Maintenant, il est temps pour nous, pasteurs, croyants en général, de découvrir la véritable volonté de l'Éternel dans nos vies. Nós precisamos nos dispor da vaidade e do materialismo. Il faut laisser de côté la vanité et le matérialisme. Muitos têm dinheiro, mas não fazem missões. Beaucoup ont de l'argent mais ne font aucune mission. Têm boca, mas não pregam o Ont une evangelho. bouche mais ne prêchent l'évangile. Podem falar de Jesus, mas preferem não fazê-lo. Peuvent parler de Jésus mais préfèrent ne pas le faire. De repente parou tudo. Deus está nos ensinando através dessa tempestade que Ele quer redirecionar o nosso caminho. Tout à coup, tout s'est arrêté et maintenant l'Éternel nous enseigne qu'il veut nous remettre à la droiture de ses chemins. Jonas entendeu que a culpa da tempestade era dele. Jonas a compris que c'était lui le coupable de la tempête. E esse é o lado bom de Jonas. Ele não jogou a culpa para ninguém. Et voilà le bon côté de Jonas, il n'a pas mis la culpabilité ailleurs. Igreja do Senhor, vamos assumir a culpa que é nossa, como fez Jonas. Église de l'Éternel, prenons la culpabilité qui est la nôtre, comme a fait Jonas. E a partir dali ele colocou o seu foco exclusivamente no Senhor. Et après, il a directionné le focus qui est l'Éternel. Precisamos saber definitivamente quem é o Senhor. Il faut savoir définitivement qui est l'Éternel. É o próprio Jesus. C'est le Quem propre é Jésus. Jesus? C'est qui Jésus? Ele é a palavra de Deus. C'est la parole de Dieu. Agora é tempo de comer a palavra. Il est temps de manger la parole. Não é tempo de ficar na televisão 24 Il n'est horas. pas un temps de rester à la télé 24 heures. Nosso foco deve ser Jesus Cristo. Notre focus doit être Jésus-Christ. Precisamos tirar o foco do governo, Il faut retirer le focus du gouvernement, dos partidos des políticos partis politiques e de qualquer outra coisa. et de n'importe quelle autre chose. Precisamos tirar o nosso foco do sistema de governo. Il faut retirer le focus du système de gouvernement. A igreja do Senhor precisa estar focada em Jesus Cristo. L'Église de l'Éternel doit avoir son focus en Jesus está Jésus-Christ. vindo buscar a sua igreja Jésus, muito il breve. vient chercher son Église. Vamos parar de jogar a culpa nos outros. Arrêtons de lancer la culpabilité ailleurs. Os culpados não são os prefeitos, os governadores, Les coupables nem ne os sont pas les deputados. préfets, les gouverneurs ou députés. O culpado não é a justiça, nem Ce- o presidente da Ce n'est república. pas la justice ou le président de la République, quoi que ce soit. Nós, como igreja, precisamos cumprir a nossa missão. Nous, comme Église, on doit accomplir notre mission. Vamos fazer a nossa parte e Deus vai cuidar com todos os outros na hora certa. Faisons ce qu'on doit faire et l'Éternel changera tout. Jonas resolveu voltar atrás e Jonas fazer aquilo que ele tinha que Est fazer. revenu en arrière et a fait ce que l'Éternel lui a demandé de faire, lui a ordonné de faire. Pregar a palavra profética para a cidade de Nínive. Prêcher la parole prophétique à la ville de Ninive. Nós devemos tomar uma decisão de voltar para pagar o nosso voto Il faut também. prendre une décision de revenir et payer notre vœu. Fazer tudo Bom. aquilo que deixamos de fazer antes dessa pandemia. Faire tout ce que nous devons faire, même avant cette pandémie. Pregar o evangelho, Prêcher l'évangile, fazer missões, faire des missions, sermos sal da terra e luz do mundo. être sel et lumière du monde. Esse é o dever da igreja. Voilà le devoir de l'Église. Deus vai cuidar da pandemia. L'Éternel va prendre soin de la pandémie. Deus vai cuidar dos governos. Il va prendre soin des gouvernements.
Mas a igreja primeiro precisa cumprir o seu papel. Mais e l'Église fazer a doit vontade de accomplir Deus. son rôle et faire la volonté de l'Éternel. Que o Espírito Santo continue falando conosco Que le através da sua Saint-Esprit santa e continue gloriosa à parler palavra. avec nous par sa sainte et glorieuse parole. Eu quero orar com você nessa hora. Je veux prier avec vous maintenant. Meu Pai Celestial, louvado seja o teu nome. Mon Père Céleste, loué soit ton nom. Eu te agradeço pelo privilégio que o Senhor me concedeste de pregar a tua palavra. Je te remercie pour le privilège que tu m'as donné pour prêcher ta parole. Através da emissora dessa igreja, Par Senhor. l'émission de cette Église, Seigneur. Abençoa, Senhor, a Assembleia de Deus, Missão Missioneira na Guiana Francesa. Bénis, mon Père, l'Assemblée de Dieu, mission pionnière en Guyane française. Abençoa o teu servo, o pastor dessa igreja e toda a sua família. Bénis ton serviteur et toute sa famille, l'Église. Pai, abençoa todo o teu povo, onde quer que esteja ouvindo a tua palavra através dessa emissora. Bénis ton peuple, Seigneur, qui entend et écoute cette parole. Espírito Santo, fale poderosamente aos corações através da tua palavra. Saint-Esprit, parle puissamment dans les cœurs. Perdoa os nossos pecados. Pardonne nos péchés. Perdoa as nossas omissões, Senhor. Pardonne nos omissions, Seigneur. Nos ajuda a fazer aquilo que tínhamos deixado de fazer antes dessa pandemia. Aide-nous, Seigneur, à faire ce qu'on devait faire même avant cette pandémie. Pai amado, os dias se abreviam para a volta de Jesus Nous Cristo. savons bien, Seigneur, que les jours courent pour ton avènement. O Senhor tem todo o interesse que a tua igreja cumpra o seu papel. Tu as un grand intérêt pour que l'Église accomplisse son rôle. O Espírito Santo tem compartilhado ao meu coração que o Senhor está tratando com a igreja. Ton Saint-Esprit parle dans mon cœur que tu traites avec ton Église. Nos ajuda a entender a tua perfeita vontade. Aide-nous, Seigneur, à comprendre ta parfaite volonté. Nos ajuda a entender o teu querer. Aide-nous, Seigneur, à comprendre ce que tu veux. Nos ajuda a cumprir a missão que o Senhor nos tem dado. Aide-nous, Seigneur, à accomplir le rôle que tu nous as donné. De salgar essa terra e de ser luz do mundo. D'apporter le sel dans cette terre et être lumière du monde. E de ser, ó Pai amado, em nome de Jesus, luz para esse mundo tenebroso. Et d'être, par le nom de Jésus, lumière de ce nombre ténébreux. Pai, eu te agradeço por essa oportunidade. Père, je te remercie pour cette opportunité. Abençoa a nossa igreja no Brasil, Et bénis l'Église au Brésil, em todo o estado de São en Paulo, tout l'État de São Paulo, na Guiana Francesa, en Guyane française également, em Portugal, au na Portugal, França, France, em todo o mundo, Senhor. le monde entier, mon Père. Nos cura durante esse tempo. Guéris, mon Père, durant ce Muda o temps. nosso caminho, Senhor. Change, mon Père, nos voies. E nos ajuda a fazer a tua vontade e o teu querer. Aide-nous à faire ta volonté et ton vouloir. Nos prepara para a volta gloriosa de Jesus Cristo. Prépare-nous, Seigneur, pour l'avènement de Assim Jésus-Christ. nós oramos no nome de Jesus. Ainsi nous te prions au Amém. nom de Jésus. Amen. Deus nos abençoe, meus amados e queridos irmãos. Que l'Éternel vous bénisse, bien-aimés frères et Amém. sœurs. Glórias a Deus. Gloire à Dieu. Querido, Deus abençoe